Tɛedda wanect-agi qqaren-d nniɛma ad k-d-ifk Rebbi, lxir. Ma tebɣiḍ ur yettruḥu ara, ilaq sin lumuṛ. Tamezwarut, ad tt-tcuddeḍ. Nnan-d s wacu ad tt-tcuddeḍ? S ccukr. Acuddi-ines d ccukr. Ad tcekkreḍ Rebbi. Tis snat, nniɛma-nni ur tt-tessexdameḍ ara di lmeɛṣiya. Axaṭer ma tessexdmeḍ di lmeɛṣiya, yezmer Rebbi ad k-tt-ikkes. Ma yella tettuḍ ur tcekkireḍ ara Rebbi, yezmer ad k-tt-ikkes. Tagi d tamezwarut. Tura amek ad neckeṛ Rebbi ɛezza wa jall? Imusnawen irkelli ttafqen belli deg tlata n lumuṛ i ɣ-d-ixleq Rebbi, s tlata-agi ad neckeṛ Rebbi. Tlata n lumuṛ. Tamezwarut, ilaq ad neckeṛ Rebbi ɛezza wa jalla s wul-nneɣ, s leɛqel-nneɣ. Acu lmeqsud n wanect-agi? Leɛqel akked wul d win ay yesteɛṛfen belli d Rebbi i ɣ-d-ifkan nniɛma. Ma testeɛṛfeḍ akkagi, atan tcekkreḍ. Yiwwas, Musa ɛalayhi ssalam yenna-yas i Rebbi, iheddeṛ akka mubacaratan yid-s, yenna-yas: "A Rebbi, Adem ɛalayhi ssalam, amek i k-icekkeṛ? Yeɛni amek i yessaweḍ ad k-icekkeṛ? Axaṭer txedmeḍ-as aṭas n nniɛam, txelqeḍ-t-id s ifassen-ik. خلقته بيديك." Yenna-yas tefkiḍ-as-d ṛṛuḥ, terriḍ ṛṛuḥ deg-s, yuɣal yesɛa lḥayat. Tefkiḍ-as-d ṣṣura yelhan, tkecmeḍ-t ar lǧennet, iwala lmalayika. Ini-as akkagi deg lxir-agi, amek akkagi i yezmer ad k-ickeṛ? Ini-as: "Ya Musa, a Musa." Ini-as, justement, Adem ɛalayhi ssalam yessaweḍ, yeẓra annect-nni, yesteɛṛef belli xedmeɣ-as akk annect-nni, d win i d ccukr. Idan ccukr amezwaru, ad nesteɛṛef. Ɣef annect-agi, ma testeɛṛfeḍ, tenniḍ-d لا إله إلا الله, yeɛni d Rebbi kulci, d Rebbi i d-ixelqen, atan wagi tcekkreḍ Rebbi ɛezza wa jall. Axaṭer tenniḍ-d d keččini a Rebbi i d-ifkan annect-a. Tis snat i d-nnan lɛulama s yiles, wagi atan nebda-d awal s-is, ad d-tiniḍ الحمد لله. S wul-is, ad yuɣal ar yiles-is. Beḍbeṭ, axaṭer ul-is akked leɛqel d liɛtiraf-agi. Ad yuɣal ar yiles-is. Iles-is, ma d-tiniḍ الحمد لله kul ṣṣbeḥ, ad tcekkreḍ tameddit, uqbel ad teffɣeḍ ad t-tcekkreḍ, ad d-tcekkreḍ isem-is. Yeɛni s yiles, en général, s yiles, lisan n lɛebd. Wagi ccukr wis sin. Wis tlata, d win akk i yeẓẓayen, d win i ilaqen, s lxedma, s lɛamal. Acu lɛamal? S ṭṭaɛa, s lɛibada, ma tɛebdeḍ, ad txedmeḍ lxir, ad txedmeḍ, yefka-yak-d iṣurdiyen, ad tṣeddqeḍ, yefka-yak-d tamusni, ad testeɛlmeḍ medden, yefka-yak-d matalan allen, ad twaliḍ abrid i medden, yefka-yak-d, yeɛni, ayen i k-d-ifka Rebbi, ad tesxedmeḍ. Ad ternuḍ ad tɛebdeḍ, ad tuẓameḍ, ad tẓalleḍ, ad txedmeḍ nniɛma-agi deg wacu i yebɣa Rebbi. Yefka-d allen, ad teɣreḍ merra merra awal-is, Lqur'an Lkarim. Yefka-d imeẓẓuɣen, ad tesleḍ ma yella sin nnuɣen wakken ad tṣelḥeḍ gar-asen. Yeɛni ad tesxedmeḍ nniɛam i k-d-ifka Rebbi ɛezza wa jalla di lxir, ad tekter, ad tɛawneḍ medden ur yezmiren ara, ad tɛawneḍ wigad ur yessinen ara, ad testeɛlmeḍ wigad, yeɛni ad txedmeḍ akk ayen ilaqen n lxir, ad tɛebdeḍ Rebbi, ad tefkeḍ ṣṣadaqa ma yefka-yak-d Rebbi lmal, iṣurdiyen, ad tzekkiḍ, akkagi i d-nnan imusnawen. Ad tcekkreḍ Rebbi idan s wallen-ik, s kulci-k, s leǧwareḥ-inek, s leɛqel-ik, s wul-ik, s yiles-ik, yeɛni s lefɛayel-ik. S lefɛayel-ik. S lefɛayel-ik. Akka i d-nnan lɛulama, ma nexdem akkagi, Rebbi ad ɣ-d-yernu nniɛam, wa Rebbi ayen nniɛam i ɣ-d-ifka, ncallah ad ɣ-d-yernu, ncallah. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi deg widak.